полностью? Помощь не нужна? Плечо! Stardisignaal on antud. Alanud on võistluse esimene etap, mis kuulub selle ala juurde Eesti ujumise juurde. Ära tuleb juua pool liitrit viina. Stiilipunkte siin koguda ei ole vaja. Tähtis on tempo ja enne kõike muidugi mahud, mahud ja veel kord mahud. Ott, muide, kui huvita fakt väljaspool seda kuningliku ala Eesti ujumist on tegu täis karsklasega. Ütlesin küll, et stiilipunktid siin ei loe, aga soliidsust säilitades ka sellel raskel hetkel näete Märti. Ja siin, millises tempos liigub Ago? Hapukurk, ainus lubatud abivahend. Kohtunikud on sellega hoolega üle vaadanud, et sinna ei oleks pistetud midagi, mis võiks võistlejaid aidata. Ja siin on näha, et võistlejad on üha rohkem teiseks etapiks distantsiks valmis. Märt, Ago, raske, on raske, aga nüüd tuleb meeste tahtejõud mängu. Otil, veel raskem, aga ka tema on distantsiks valmis. Mehed lähevad stardipukkidele, tuleb fikseerida stardiasend ja see on võistluse üks raskemaid momente. Võiks öelda, see ongi kogu jõukatsumise üks võtmehetki. Paljud, väga paljud on pidanud alla vanduma just selles faasis, aga nemad ei ole ka finaalis. Siin on ju neli kõige kangemat, aga ka neil on raskusi. Kus on pukk? Kuhu minna? Ei ole kätes seda jõudu, ei ole jalgadeski. Aga tuleb minna. Kas nüüd on kõik kohtunikule meelepärane? Kas võistlejad on stardiasendi kätte saanud? Jah! Kõlas vahestardisignaal. Väike hetk peataolekut, aga juba favoriit kogub ennast ja asub teile võidu suunas. Ago samal ajal stardipukilt lahkumata on mees põrrandal ja see jäi tema viimaseks stardiks. Võistlus aga kestab. Märt kokkupuutel veega. Uppus tema. Võibolla isegi enne. Indrek, suur meister, on startinud väga võimsalt. Tõsi küll, suund ei ole päris see, mis ta olema peaks, aga see ei kahanda tema soorituse väärtus soorituses ära. Taamal on näha, et üllatuslikult on rajal veel Ott Tartust, kes ujub koera. Aga kuidas? Samal ajal publik elab sellega, et pidas lõpuni vastu. Rahvas on hullumas. Ei ole kedagi, keda see draama ei jätaks ükskõikseks. Milline üllatus, millised emotsioonid. Siin ei ole vaja enam ennast tagasi hoida. Ja Ott paneb hinge alla veel pool liitrit viina. See on juba traditsiooniline võiduviin. Ja mida teeb Ott? Kuhu läheb Ott? Veel võimas ja uue meistri väärline võidukarje. Milline ootamatu pööre tänastes sündmustes? Ott tormab välja, külma kätte, lumme, ei, autosse. No kuhu nüüd Ott? Kuhu ometi? Aga mida teeb Ott? Ott näitab, et suudab veel kiirendadagi liikudes ainult temale, ainult Ottile Tartust. Mõistetaval trajektorileks igaühel ole oma tee. Aga nii siis nüüd. Jah, see on lõpp. Vapustav võistlus. Ott saab meistritiitli ja postuumselt ka Eesti ujumise kuulsuste. Mulle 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 mul